Tratado primero. Cuenta Lázaro su vida y cuyo hijo fue. Pues sepa vuestra merced, ante todas cosas, que a mí llama Lázaro de Tormes, hijo de Tomé González y de Antona Pérez, naturales de Terajes, aldea de Salamanca. Mi nacimiento fue dentro del río Tormes, por la cual causa tome el sobrenombre. Y fue de esta manera: mi padre, que Dios perdone, tenía cargo de proveer una molera de un hacenado que está a ribera de aquel río, en la cual fue molinero más de 15 años. Y estando mi madre una noche en la hacienda, preñada de mí, tomóle el parto y parióme ahí, de manera que con verdad me puede decir, nació en el río. Pues, siendo yo niño de 8 años, achacaron a mi padre ciertas sangrías mal hechas en los costales de los que ahí a moler venían, por lo cual fue preso y confesó y no negó, y padeció persecución por justicia. Pero en Dios que está en la gloria, pues el Evangelio los llama bienaventurados. En este tiempo se hizo cierta armada contra muros, entre los cuales fue mi padre, que a la salón estaba desterrado por el desastre ya dicho, con cargo de asemilero de un caballero que allí fue, y con su señor como leal criado feneció su vida. Mi viuda madre, como sin marido y sin abrigo se viese, determinó arrimarse a los buenos por ser uno de ellos, y vínose a vivir a la ciudad y alquiló una casilla y metióse a quizá de comer a ciertos estudiantes y lavaba la ropa a ciertos mozos de caballos del comedor de la Magdalena, de manera que fue frecuentar a las caballerizas. Ella y un hombre moreno de aquellos que las bestias curaban vinieron en conocimiento. Algunas veces se venía a nuestra casa y se iba a la mañana. Otras veces de día llegaba a la puerta en achaque de comprar huevos y entrábase en casa. Yo al principio de su entrada pensábamos con él y habíale miedo, viendo el color y mal gesto que tenía. Mas de que vi que con su venida mejoraba el comer, fuile queriendo bien, porque siempre traía pan, pedazos de carne, y el invierno leños a que nos calentábamos. De manera que, continuando la posada y conversaciones, mi madre vino a darme un negrito muy bonito, el cual yo brincaba y ayudaba a calentar. Y aunque duerme, que estando el negro de mi padrastro trabajando con el mozuelo como el niño, vi a mi madre y a mi blanco, y a él no, huía de él con miedo para mi madre, y señalando con el dedo decía: Madre Coco. Respondió él riendo: y de puta. Yo, aunque bien muchacho, noté aquella palabra de mi hermanico y dije entre mí: ¿cuántos debe de haber en el mundo que huyen de otros porque no se ve a sí mismo?
quiso nuestra fortuna que la conversación del Zaide, que así se llamaba, llegó a oídos del mayordomo, y hecha pesquisa, hallóse que la mitad por media de la cebada, para que las bestias le daban, hurdaba y salvados, leñas, almohazas, mandillas y las mantas y sábanas de los caballos hacían perdidas, y cuando otra cosa no tenía, las bestias desherraba, y con todo esto acudía a mi madre para criar a mi hermanico. No nos maravillemos de un clérigo ni fraile, porque el uno hurta de los pobres y el otro de casa para sus devotas y para ayudar de otro tanto. Cuando a un pobre esclavo el amo le animaba esto, y probósele cuando digo, aunque más, porque a mí con amenazas me preguntaba, y como niño respondía y descubría cuántos había comido, hasta ciertas herraduras que por mandado de mi madre a un heredero vendí. Al triste de mi padrastro azotaron y pingaron, y a mi madre pusieron pena por justicia sobre el acostumbrado centenario, que en casa del sobredicho comentador no entrase ni a lastimada Zaide en la suya acogiese. Por no echar la soga tras el caldero, la tristeza se esforzó y cumplió la sentencia, y por evitar peligro y quitarse de las malas lenguas se fue a servir a los que al presente vivían en el mesón de la Solana, y ahí, padeciendo mil importunidades, se acabó de criar mi hermanico hasta que supo andar, y a mí hasta ser buen mozuelo, que iba los huéspedes por vino y candelas y por lo demás que me mandaban. En este tiempo vino a poseer al mesón un ciego, el cual, siéndole que yo sería para adestrarle, me pidió a mi madre, y ella me encomendó a él, diciéndole como era hijo de un buen hombre, en la cual con ensalzar la fe había muerto en la de los Helves, y que ella confiaba en Dios, no saldría peor hombre que mi padre, y que le rogaba me tratase bien y mirase por mí, pues era huérfano. Él respondió que así lo haría, y que me recibía, no por mozo, sino por hijo. Y así le comencé a servir y a adestrar a mi nuevo y viejo amo. Como estuvimos en Salamanca algunos días, apareciéndole a mi amo que no era la ganancia su contento, determinó irse de ahí, y cuando nos subimos de parte, yo fui a ver a mi madre, y ambos llorando me dio su bendición y dijo: Hijo, ya sé que no te veré más, procura de ser bueno, y Dios te guíe. Criador te he y con buen amo te he expuesto, válete por ti. Y así me fui para mi amo, que esperándome estaba. Salimos de Salamanca, y llegando a la puente está a la entrada de ella un animal de piedra que casi tiene forma de toro, y el ciego mandóme que llegase cerca del animal, y ahí puesto
me dijo: Lázaro, llegue el oído a este todo y oirás gran ruidos dentro de él. Yo simplemente llegué, creyendo ser así, y como sintió que tenía la cabeza parte de la piedra, afirmó, reció la mano y dióme una gran cabezada en el diablo del toro, que más de 3 días me duró el dolor de la coronada, y díjome: Necio, aprende que el mozo del ciego un punto ha de saber más que el diablo. Y rió mucho la burla. Parecióme que en aquel instante desperté de la simpleza en que como niño dormido estaba. Dijo entre mí: verdad dice este, que me cumple avivar el ojo y avisar pues solo yo, y pensar cómo me sepa valer. Comenzamos nuestro camino, y en muy pocos días me mostró jerigonza, y como me viese de buen ingenio, holgábase mucho y decía: yo oro mi planta no te lo puedo dar, mas avísalos para vivir muchos te mostraré. Y fue así que después de Dios me dio la vida, y siendo ciego me alumbró y adestró en la carrera de vivir. Luego de contar a vuestra merced estas niñerías, para mostrar cuánta virtud sea saber los hombres subir siendo bajos, y dejarse bajar siendo altos cuando vicio. Allende esto, tenía otras 1000 formas y maneras para sacar el dinero. Decía saber oraciones para muchos y diversos efectos, para mujeres que no parían, para las que estaban de parto, para las que eran man casadas, que sus maridos las quisieran bien. Echaban pronósticos a las preñadas si traían hijos o hija, pues en casa de medicina decía que Galeno no supo la mitad y que él para muelas desmayó, males de madre. Finalmente nadie le decía, parece algunas pasiones que luego no decía. Haced esto, haréis esto otro, cosed tal hierba, tomad tal raíz. Con esto andaba así todo el mundo tras él, especialmente mujeres, que cuanto les decía creían. De estas sacaba el gran desprovecho con las artes que digo, y ganaba más en un mes que 100 ciegos en un año. Mas también quiero que sepa vuestra merced, que con todo lo que adquiría y tenía, jamás tan avariento ni mezquito hombre no vi, tanto que me mataba a mí de hambre, y así no me demediaba de lo necesario. Digo verdad, si con mi sutileza y buenas mañas no me supiera remediar, muchas veces me finara de hambre, mas con todo su saber y aviso, le contaminaba de tal suerte que siempre o las más veces me cabía lo más y mejor. Para esto le hacía burlas endiabladas, de las cuales contaré algunas, aunque no todas a mi salvo. Él traía el pan y todas las otras cosas en un fardel de lienzo, que por la boca cerraba con una argolla de hierro y su candado y llave. Y al meter de todas las cosas y sacallas, era con toda vigilancia y tan por contadero, que no bastará todo el mundo a hacerle menos una migaja. Mas yo tomaba aquella laceria que él me daba, la cual en menos de 2 bocados era despachada. Después que cerraba el candado y se descuidaba,
pensando que yo estaba entendiendo en otras cosas por un poco de costura, que muchas veces del un lado del fardel descosía y tornaba a coser. Sangraba el avariento fardel, sacando no por taza pan, mas buenos pedazos, toreznos y longaniza. Y así buscaba conveniente tiempo para rehacer, no la chaza, sino la endiablada falta que el mal ciego me faltaba. Todo lo que podía cizar y hurtar traía en medias blancas, y cuando le mandaba rezar y le daba blancas como él carecía de vista, no había él que se la daba magado con ella. Cuando yo la tenía lanzada en la boca, en la media aparejada, que por presto que él echaba la mano, ya iba de mi cambio aniquilada en la mitad del justo precio. Quejábaseme el mal ciego porque al tiento luego conocía y sentía que no era blanca entera y decía: ¿qué diablo es esto? Que después que conmigo estás, no me dan sino medias blancas, y de antes una blanca y un maravedí hartas veces me pagaban. En ti debe estar desdichada. También él abreviaba el rezar y la mitad de la oración no acababan, porque me tenía mandado que, en yéndose el que la mandaba rezar, le tirase por cabo del capuz, y yo así lo hacía. Luego él tornaba a dar voces diciendo: mando rezar tal y tal oración, como suele decir. Usaba poner cabos y un jarrillo de vino cuando caminamos, y yo muy de presto le hacía y daba un par de besos callados y tornábale a su lugar. Mas duró muy poco, que en los tragos conocía la falta, y por besar su vino a salvo. Nunca después desamparaba el jarro, antes lo tenía por el asa sacido, mas no había piedra imán que así trajese, así como yo con una paja larga de centeno que para aquel menester tenía hecha, la cual metiéndola en la boca del jarro, chupando el vino, lo dejaba buenas noches. Mas, como fuese el traidor tan astuto, pienso que me sintió, y dende adelante mudó propósito y asentaba su jarro entre las piernas y atábale con la mano, y así bebía seguro. Yo, como estaba hecho al vino, moría por él, y viendo que aquel remedio de la paja no me aprovechaba ni valía, acordé en el suelo del jarro hacerle una fuentecilla y agujero sutil, y delicadamente con una muy delgada tortilla de cera dar palo, y al tiempo de comer, fingiendo haber frío, entrábame entre las piernas del triste ciego a calentarme en la pobrecilla lumbre que teníamos, y al calor de ella luego derretida la cera. Por ser muy poca, comenzaba la fuentecilla a destilarme en la boca, la cual yo de tal manera ponía, que maldita la gota se perdía. Cuando el pobreto iba a beber, no hallaba nada. Espantábase, maldecíase, daba al diablo el jarro y el vino, no sabiendo qué podía ser. No diréis, tío, que os bebo yo, decía, pues no lo quitas de la mano. Tantas vueltas y tiempos dio al jarro, que halló la fuente y cayó en la burla. Mas así lo disimuló, como si no lo hubiera sentido. Y luego otro día, teniendo yo resumando mi jarro como solía, no pensando el daño que me estaba aparejado, ni que el mal ciego me sentía, sentéme como solía, estando recibiendo aquellos dulces tragos, mi cara puesta hacia el cielo, un poco cerrados los ojos, por mejor gustar el sabroso licor. Sintió el desamparado ciego que ahora tenía tiempo de tomar de mi venganza,
y con toda su fuerza, alzando con dos manos aquel dulce y amargo jarro, le dejó caer sobre mi boca, ayudándose, como digo, con todo su poder, de manera que el pobre Lázaro, que de nada de esto se guardaba antes, como otras veces, estaba descuidado y gozoso. Verdaderamente me pareció que el cielo, con todo lo que en él hay, me había caído encima. Fue tal el golpecillo que me desatinó y sacó de sentido, y el jarrazo tan grande que los pedazos de él se metieron por la cara, rompiéndomela por muchas partes, y me quebró los dientes, sin los cuales hasta hoy en día me quedé. Desde aquella hora quise mal al mal ciego, y aunque me quería y regalaba y me curaba bien, vi que se había holgado del cruel castigo. Lavóme con vino las torturas que los pedazos del jarro me había hecho. Y rondiéndose decía: ¿Qué te parece, Lázaro? Lo que te enfermo te sana y de salud, y otros dañares que a mi gusto no lo eran. Ya que estuve medio bueno de mi negra trepa y cardenales, considerando que a pocos golpes tales el cruel ciego ahorraría de mí, quise yo ahorrar de él, mas no lo hice tan presto, por hacerlo más a mi salvo y provecho. Y aunque yo quisiera sentar mi corazón y perdonarle el jarrazo, no daba lugar el mal tratamiento que el mal ciego de allí adelante me hacía, que sin causa ni razón me hería, dándome coscorrones y repelándome. Y si alguno le decía por qué me trataba tan mal, luego contaba el cuento del jarro diciendo: pensaréis que este mi mozo es algún inocente, pues oíd, si el demonio ensayara otra tal hazaña. Santiguándose los que lo oían decía: mirad, ¿quién pensará de un muchacho tan pequeño tal ruindad? Y reía mucho el artificio, y decíanle: castigado, castigado, que de Dios lo habréis. Y él con aquello nunca otra cosa hacía. Y en esto yo siempre le llevaba por los peores caminos, y adrede por hacerle mal y daño. Si había piedras, por ellas siloado por lo más alto, que aunque yo no iba por lo más enjuto, holgábame a mí de quebrar un ojo por quebrar dos, al que ninguno tenía. Con esto, siempre con el cabo alto del tiento, me atentaba el colodrillo, el cual siempre traía lleno de tolodrones y pelado de sus manos. Y aunque yo juraba no hacerlo con malicia, sino por no hallar mejor camino, no me aprovechaba ni me creía, mas tal era el sentido y el grandísimo entendimiento del traidor. Y porque vea vuestra merced a cuánto se extendía el ingenio de este astuto ciego, contaré un caso de muchos que con él me acaecieron, en el cual me parece dio bien a entender su gran astucia. Cuando salimos de Salamanca, su motivo fue venir a tierra de Toledo, porque decía ser la gente más ricas, aunque no muy limosnera. Arrimábase a este refrán: más da el duro que el desnudo. Y vinimos a este camino por los mejores lugares, donde se hallaba buena acogida y ganancia. Deteníamonos donde no. Al tercero día hacíamos San Juan. Acaeció que, llegando a un lugar que llamó Alomorques, al tiempo que cogía las uvas, un vendimiador le dio un racimo de ellas en limosna. Y como suele ir los cestos maltratados, y también porque la uva en aquel tiempo está muy madura, desgranábasele el racimo en la mano para echarlo en el fardel, tornábase mosto, y lo que a él se llegaba, acordó de hacer un banquete, y así por no poder llevarlo, como por contentarme que aquel día me había dado muchos rodillazos y golpes, sentámonos en un vallerar
y dijo: Ahora quiero yo usar contigo de una liberalidad, y es que ambos comamos este racimo de uvas, y que hayas de él tanta parte como yo. Partillo hemos de esta manera: tú picarás una vez y yo otra, con tal que me prometas no tomar cada vez más de una uva. Yo haré lo mismo hasta que lo acabemos, y de esta suerte no habrá engaño. Hecho así el concierto, comenzamos, mas luego al segundo lance el traidor mudó propósito y comenzó a tomar de dos en dos, considerando que yo debería hacer lo mismo. Como vi que él quebraba la postura, no me contenté ir a la par con él, mas aún pasaba adelante 2-2 y 3-3, y como podía las comía. Acabó en el racimo, estuvo un poco con el escobajo en la mano, y meneando la cabeza dijo: Lázaro, engañado me has, juraré yo a Dios que has tú comido las uvas 3-3. No comí, dije yo. Mas, ¿por qué sospechas esto? Respondió el sagacísimo ciego. Sabes en que veo que las comiste 3-3, en que comía yo 2-2 y callabas. A lo cual yo no respondí, yendo que íbamos así por debajo de unos soportales en escalona, a donde a la sazón estábamos. En casa de un zapatero había muchas sogas y otras cosas que de esparto se hacen, y parte de ellas dieron a mi amo en la cabeza, al cual, alzando la mano, tocó en ellas, y viendo lo que era, díjome: Anda presto, muchacho, salgamos de entre tal mal mejor, que ahoga sin comerlo. Y yo, que bien descuidado vivo de aquello, miré lo que era, y como no vi sino sogas y cinchas, que no era cosa de comer, díjele: Tío, ¿por qué decís esto? Respondióme: Calla, sobrino, según las mañas que llevas, lo sabrás y verás como digo verdad. Y así pasamos adelante por el mismo portal y llegamos a un mesón, a la puerta del cual había muchos cuernos en la pared, donde ataban los recuerdos sus veces, y como iba tentando si era allí el mesón a donde rezaba cada día por la mesonera la oración de la emparedada, así dio un cuerno, y con gran suspiro dijo: Oh mala cosa, peor que tienes la hechura, de cuántos eres deseado poner tu nombre so cabeza ajena, y de cuán pocos tenerte ni un oír tu nombre que ninguna había. Como le oí lo que decía, dije: Tío, ¿qué es eso que decís? Calla, sobrino, que algún día te dará este que en la mano tenga alguna mala comida y cena. No le comeré, yo dije, y no me la dará. Yo te digo verdad, si no verlo has, se vives. Y así pasamos adelante hasta la puerta del mesón, a donde pluguiera Dios. Nunca ya llegáramos, según lo que me sucedió con él. Era todo lo más que rezaba por mesoneras y por bodegoneras y turroneras y rameras, y así por semejantes mujercillas, que por hombre casi nunca le vi decir oración. Reíme entre mí, y aunque muchacho, noté mucho la discreta consideración del ciego. Mas por no ser prodijo, dejo de contar muchas cosas, así graciosas como de notar que con este mi primero amo me acarició, y quiero decir el despidiente, y con él acabar. Estábamos en Escalona, villa del duque de ella, en un mesón, y diome un pedazo de longaniza que le asase, ya que la longaniza había pingado y comídose las pingadas. Sacó un maravedí de la bolsa y mandó que fuese por el de vino a la taberna. Púsome el dominio del aparejo
delante los ojos, el cual, como suele decir, hacía al ladrón, y fue que habían caber el fuego un nabo pequeño, larguillo y ruinoso, y tal que por no separar la olla debió ser echado ahí. Y como al presente nadie estuviese sino él y yo solos, como me vio con apetitoso, goloso, hubiéndoseme puesto dentro el sabroso olor de la longaniza, del cual solamente sabía que había de gozar, no mirando que no podría suceder, propuesto todo el temor por cumplir con el deseo, en tanto que el ciego sacaba de la bolsa el dinero. Saqué la longaniza y muy presto metí el sobredicho nabo en el asador, el cual mi amo, dándome el dinero para el vino, tomó y comenzó a dar vueltas al fuego, queriendo asar al que de ser cocido por sus deméritos había escapado. Yo fui por el vino, con el cual no tardé en despachar la longaniza, y cuando vine hallé al pecador del ciego que tenía entre los rebanados apretado el nabo, al cual aún no había conocido por no haberlo tentado con la mano. Como tomase las rebanadas y mordiese en ellas, pensando también lleva parte de la longaniza, yo se frío con el frío nabo, alteróse y dijo: ¿Qué es eso, Lazareño? Lacerado de mí, dije yo. Si quieres a mí echar algo, yo no vengo de traer el vino. Algunos estaban ahí y por burla habían esto. No, no, dijo él, que yo no he dejado el asador de la mano. No es posible. Yo tomé a jurar y prejurar que estaba libre de aquel trueco y cambio, mas poco me aprovechó, pues a las astucias del maldito ciego nada se le escondía. Levantándose y asióme por la cabeza, llegándose a olerme, y cuando debía sentir el huelgo, a usar de buen podengo, por mejor manifestarse de la verdad, y con la gran agonía que llevaba, haciéndome con las manos, abríame la boca más de su derecho, y desatentamente metía la nariz, la cual él tenía luega y afilada, y aquella razón con el enojo se había aumentado un palmo, con el pico de la cual me llegó a la golilla. Y con esto, y con el gran miedo que tenía, y con la brevedad del tiempo, la negra longaniza, aunque no había hecho haciendo en el estómago, y lo más principal, con el destiento de la cumplidísima nariz, me dio cauce ahogándome. Todas estas cosas se juntaron y fueron causa que el hecho y golosina se manifestase y lo suyo fuese vuelto a su dueño, de manera que antes que el mal ciego sacase de mi boca su sombra, tal alteración sintió mi estómago que le dio con el hurto en ella, de suerte que su nariz y la negra mal mascada longaniza a un tiempo salieron de mi boca. Oh, gran Dios, ¿quién estuviera aquella hora sepultando
que muerto ya lo estaba. Fue tal el coraje del perverso ciego que si al ruido no acudieron, pienso, no me dejaron con la vida. Sacáronme de entre sus manos, dejándoselas llenas de aquellos pocos cabellos que tenía, arañada la cara y cascuñado el pescuezo a la garganta, y esto bien lo merecía, pues porque maldad me venía tantas persecuciones. Contaba el mal ciego a todos cuantos ahí se allegaban mis desastres, y dábales cuenta una y otra vez, así de la del bajo varo como de la del racimo, y ahora de lo presente. Era la risa de todos tan grande que toda la gente que por la calle pasaba estaba a ver la fiesta, mas con tan gracia y don nadie contaba el ciego mis hazanas, que, que aunque yo estaba tan maltratado llorando, me parecía que hacía injusticia en no reírselas. Y en cuanto esto pasaba, a la memoria me vino una cobardía y flojedad que hice, porque me maldecía, y fue no dejarle sin narices, pues también tiempo tuvo para ello, que la mitad del camino estaba andando, que con solo apretar los dientes se me quedara en casa. Y con ser de aquel malvado, por ventura lo tuvieron mejor mi estómago que lo tuvo la longaniza, y no pareciendo ellas, pudieron negar la demanda. Quiero a Dios que lo hubiera hecho, que eso fuera así que así. Hiciéronnos amigos la mesonera y los que ahí estaban, y con el vino que para beber le habían traído, laváronme la cara y la garganta, sobre lo cual descantaba el mal ciego donaires, diciendo: por veredad, más vino me gasta este mozo en lavándose el cabo del año, que yo bebo en 2. A lo menos, Lázaro, eres en más cargo al vino que a tu padre, porque él una vez te engredó, mas el vino 1000 te ha dado la vida. Y luego contaba cuántas veces me había descalabrado y arpado la cara, y con vino luego sanaba. Yo te digo, dijo, que si hombre en el mundo ha de ser bienaventurado con vino, que eres tú. Y reía mucho los que me levantaban con esto, aunque yo renegaba. Mas el pronóstico del ciego no salió mentiroso, y después acá muchas veces me acuerdo de aquel hombre que sin duda debía tener espíritu de profecía, y me pesa de los sinsabores que le hice, aunque bien se lo pagué, considerándolo lo que aquel día me digo, salirme tan verdadero como adelante vuestra merced oyera. Visto esto, y las malas burlas que el ciego burlaba de mí, determiné de todo el todo dejarle. Y como la traía, pensaba y lo tenía en voluntad, con este postre juego que me hizo afirmarlo más. Y fue así que luego otro día salimos por la vía a pedir limosna, y había llovido mucho la noche antes, y porque el día también llovía, y andaba rezando debajo de unos portales que en aquel pueblo había, donde no nos
molamos, mas como la noche se venía y el llover no cesaba, díjome el ciego: Lázaro, esta agua es muy profunda, y cuando la noche más decía: acojámonos a la posada con tiempo. Para ir allá habíamos de pasar un arroyo que con la mucha agua iba grande. Yo le dije: tío, el arroyo va muy ancho, mas si quieres yo veo por donde atravesamos, mas ainda sin mojarnos, porque se estrecha y mucho, y saltando pasaremos a pie junto. Pareciéndole bien consejo, él dijo: discreto eres, por esto te quiero bien. Llévame a este lugar donde el arroyo se ensagostó, que ahora es invierno y sabe mal el agua, y más llevará los pies mojados. Yo que vi el aparejo a mi deseo, saquéle debajo de los portales y llevélo derecho de una pilar o poste de piedra que en la plaza estaba, sobre el cual y sobre otros cargaban saledizos de aquellas casas, y dígomele: tío, este es el paso más angosto que en el arroyo hay. Como llovía, reció y el triste se mojaba, y con la prisa que llegábamos de salir del agua, que encima de nos caía, y lo más principal, porque Dios le cegó aquella hora el entendimiento, fue por darme de él venganza. Creyéndose de mí, él dijo: pone bien derecho y salta tú el arroyo. Yo le puso bien derecha enfrente del pilar y doy un salto y ponome detrás del poste, como quien espera tope de todo, y díjele: sus, salta todo lo que podáis, porque desde este cabo del agua, aunque apenas lo había acabado de decir, cuando se abalanza el pobre ciego como cabrón, y de toda su fuerza arremete tomando un paso atrás de la corrida para hacer mayor salto, y da con la cabeza el poste, que solo tan reció como se diera con una gran cabezada, y cayó luego para atrás, medio muerto y hendida la cabeza. ¿Cómo oliste la longaniza y no es poste? Ode, le dijo yo, y dejéle en poder de mucha gente que lo había ido a socorrer, y tomó la puerta de la vía en los pies de un trote, y antes de que la noche viniese, di conmigo en Torijas. No supo más lo que Dios de él hizo, ni curé de saberlo.